Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Транзитон транспортӕн электронон рад саразыны фарстатыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕрдзырдта Цӕгат Кавказы таможняйы разамонӕджы хӕдивӕг Дмитрий Штенбергимӕ. Кусӕг фембӕлды ма цӕуыл ныхас кодтой, уый нӕ программӕйы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд кадетон кълӕсты хъомылгӕнинӕгтимӕ. Абон ард бахордтой, систы ӕцӕг кадеттӕ. Кадджын мадзалы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. 500 фӕсарӕйнаг студенты ныртӕккӕ ахуыр кӕны Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты. Цавӕр дӕсныйӕдтӕ исынц, стӕй цӕмӕн равзарынц ахуыры бынатӕн Цӕгат Ирыстон, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Уӕзласӕн транзитон транспортон электрон хыгъд саразын. Ууыл куыстадон фембӕлды рӕстӕг дзырдтой регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Цӕгат Кавказы таможняйы управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Дмитрий Штенберг. Ног системӕйы руаджы Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕны куыст фӕрогдӕр уыдзӕн. Шофырты цалдӕр километры рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Уыимӕ ног фӕтк хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн фӕндаггон ӕдасдзинадыл. Нымӕцон рӕзты комитетӕн Сергей Меняйло бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ сӕрмагонд электрон программӕйыл бакусын. Уымӕй уӕлдай регионы фӕнд кӕнынц уӕзласӕн транзитон транспортӕн фӕндагмӕ ӕввахс сӕрмагонд бынӕттӕ саразын. Ӕппӕт фарстатыл фӕдыл хицауад ӕмгуыст кӕндзӕн мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ таможняимӕ. Абон слестгӕнӕн комитеты кадеттӕ ард бахордтой, систы ӕцӕг кадеттӕ. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ирд ӕмӕ алывӕрсыг программӕ. Йӕ фӕлгӕты сӕ къухы бафтдзӕн хи дисциплинӕйыл бакусын, зындзинӕдтӕн фӕразын ӕмӕ сӕ сӕрты хизын. Кадджын мадзал архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Клянусь достойно учиться и жить, а в будущем верно отчизне служить. Кӕд ӕрыгӕттӕ сты, уӕддӕр ацы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ бӕлвырд ӕмбарынц ацы ардхӕрды ныхӕсты арф хъуыды. Уыдонӕн сӕйрагдӕр у ӕмбалдзинад, иннӕтӕ хицӕн кӕнынц, сӕхимӕ домаг цӕстӕй кӕсынц, уӕдӕ ӕмбӕлттӕм та рӕстдзинады. Бӕрнон хӕстӕ райсыны фӕнд абон сфидар кодтой сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕй. Кадджын мадзӕлтты архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фидӕны сӕ бахъӕудзӕн Фыдыбӕстӕйӕн лӕггад кӕнын, уый та кӕд ӕнцон фӕндаг нӕу, уӕддӕр у ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон хӕс. С того момента, как вы прошли отбор и стали учиться в этих классах, для вас открывается широкая дорога в жизни. Широкая дорога в жизни. Но все после этого зависит от вас. Вот сегодня здесь в строю стоят, вполне возможно, стоят будущие начальники следственных управлений, Следственного комитета Российской Федерации, следователи по особо важным делам. Тот уровень подготовки, который вы получите, он вам в жизни поможет. Кадетты кълӕстӕ сӕ куыст райдыдтой ацы ахуыры азы. Сывӕллӕттӕ ам ахуырадон программӕйы уӕлдай ма уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ дӕр цӕуынц. Ахуыр сӕ кӕнынц рӕстӕнхъӕвӕрд ӕмӕ слестгӕнӕн мадзӕлтты цӕттӕдзинадыл. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй урочытӕ вӕййынц цымыдисаг. Это удостоверение для меня значит очень многое. Я решила пойти в этот класс для того, чтобы в дальнейшем мне было ну, легче, и я знала, что меня ждет. Хочу стать следователем по особо важным делам. Патриотон хъомылад ахуырты здӕхтытӕй иу. Кадетты змӕлд та у регионы ахуырады хӕрзхъӕд системӕйы хай. Цӕгат Ирыстоны ахӕм кълӕстӕ ис ӕстдӕс. 16 классов – это обучающиеся, которые учатся в пятых классах. Практически в каждом районе открыт был кадетский класс. И два класса были открыты совместно со Следственным комитетом Российской Федерации по поручению Сергея Ивановича Меняйло. Такая зона ответственности для них, обучающиеся уже и в форме. Во второй половине дня у них организованы занятия с действующими специалистами Следственного комитета. Ну и мы надеемся, что будут результаты от данной деятельности. Нӕ республикӕйы кадетты кълӕсты куыст ӕнтыстджын кӕй у, уымӕ гӕсгӕ сты актуалон. Сӕйраг та уый у, ӕмӕ скъоладзаутӕм ацы змӕлд цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕны. Ацы кълӕсты ахуыр кӕнынмӕ чи бӕллы, уыдоны бӕрц рӕзы. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы паддзахадон программӕ «Городская среда»-мӕ гӕсгӕ аив кӕнынц цалдӕр ӕхсӕнадон бынаты. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта вице-премьер Бокоты Эльбрус. Объектыл ӕрзылд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕн, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславимӕ. Жуковскийы номыл парчы куыстытӕ райдыдтой мӕйы размӕ. Проектмӕ гӕсгӕ арӕзт уыдзӕн ӕртӕ хайы. Сабитӕн хъазӕн фӕз, спортивон зонӕ, нырыккон тренажертимӕ, стӕй хиирхӕфсӕн бынат, бандӕттӕ ӕмӕ сӕрдыгон кафеимӕ. Объект сцӕттӕ уыдзӕн сентябрьмӕ. Титовы уынгӕй интернационалон уынгмӕ фӕзилӕны дӕр куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Ныртӕккӕ дзы ивынц къахвӕндӕгтӕ, сцӕттӕ уыдзӕн июльмӕ. Саив кодтой Колыты Аксойы номыл скверы фылдӕр хай дӕр. Ардӕм ӕрбауагътой электрон тыхы телтӕ, сӕвӕрдтой рухсы цӕджындзтӕ. Ныртӕккӕ дзы аразынц къахвӕндӕгтӕ. Ам дӕр куыстытӕ июлы фӕуыдзысты. Хуссар Ирыстоны абон мысынц Зары фӕндагыл гуырдзиаг экстремисттӕ 1990 дыккӕгӕм азы кӕй амардтой, уыцы ӕнаххос цӕрджыты нӕмттӕ. Ӕбуалгъ цауыл рацыд 30 азы. Ацы трагеди сси ирон адӕмы геноциды ирд ӕмӕ тугӕрхӕм ӕвдисӕн. Ӕвирхъау фыдракӕнд ӕрцыд дыууынӕм майы, йӕ цӕрӕнбынатӕй чи сыстад ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ мӕлӕтӕй аирвӕзынмӕ чи алыгъд, уыдоныл. Сӕхи бахъахъхъӕнынӕн хуыздӕр цардагур сӕ фӕндаг акодтой фӕсвӕдрӕтты, фӕлӕ сӕ размӕ бабадтысты Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг хъӕутӕй иу Чъехы чи рбынӕттон, уыцы фыдгӕнджытӕ. Ӕнаххос адӕм, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ, зӕрӕдтӕ. Чъребайы бӕргӕ сӕ сӕр бафснайдтой, фӕлӕ сӕ сӕ адзал Зары фӕндагыл ӕрӕййӕфта. Гуырдзиаг экстремисттӕ комкоммӕ кӕй фехстой, уыдонӕй бацарӕфтыдысты 36 адӕймаджы. Хъӕды тар йӕхи бафӕсвӕд кӕныныл чи бацархайдта, уыдонӕй дӕр дӕсгӕйттӕй фӕцӕфтӕ сты. Кӕй амардтой, уыдонӕй ӕппӕтӕй кӕстӕрыл цыдис ӕрмӕстдӕр 11 азы, ӕппӕтӕй хистӕрыл та 76. Цӕмӕй сӕ ном адӕмы хсӕнӕй ма байсыса, уый тыххӕй ӕбуалгъ цауы бынаты 2007 азы байгом кодтой номарӕн цыртдзӕвӕн. Уым та ацы аз дӕр арӕзт ӕрцыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Трагедийы амӕттӕгты ӕрымысыдысты ӕгас Хуссар Ирыстоны дӕр. Ӕртын азы рацыдис, мӕ хъӕдгом не гас кӕны. Ахӕм хъӕдгӕмттӕ Ирыстоны бирӕ ис. Фӕлӕ бар нӕй мӕ сӕ ферох кӕнӕм. Алкӕмӕн дӕр бузныг. Абон дӕр мӕнӕ ам кӕй стӕм, абон дӕр нӕ иумиаг рыст кӕй нӕ рох кӕнӕм. Мӕнӕ боныгъӕд дӕр ӕвдисы, абон уӕззаудӕр кӕй у, фӕлӕ уӕддӕр адӕм лӕууынц кӕрӕдзи ныфсӕй, кӕрӕдзийы фарсмӕ. Базар Викалинайы директорыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Прокуратурӕйы басгӕрсты рӕстӕг дзы рабӕрӕг фӕткхӕлдтытӕ. Бӕстондӕр дзургӕйӕ та ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, ахӕмтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕхсӕзӕм майы Викалинайы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй базары разамынд фӕткхӕлдтыты тыххӕй зонгӕйӕ адӕмӕн бар радта кусынмӕ. Басгӕрсты рӕстӕг районы прокуратурӕ цы ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодта, уыдон ӕрвыст ӕрцыдысты слестгӕнӕн комитетмӕ. Ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ базары директоры ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 238 уацы фыццӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ «Выполнение работ или оказание услуг, не отвечающих требованиям безопасности», зӕгъгӕ. Фарӕстӕм къласы рауагъдонтӕ дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Цӕгат Ирыстоны сты 8000-ӕй фылдӕр. Сӕрмагонд пункттӕ ацы аз сты 54. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ гӕнӕнтӕ. Се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн фадат ис фӕлварӕн дистанцион хуызы раттынӕн. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕ сты ӕнӕмӕнг предметтӕ. Иннӕ дыууӕ сты ӕвзаргӕ. Ацы аз рауагъдонты фылдӕр се ргом аздӕхтой ӕхсӕнад-зонынадмӕ. Ацы предметӕй фӕлварӕн ратдзысты 5850 адӕймаджы. Дарддӕр географи равзӕрстой йӕ 3058 ахуыргӕнинаджы. Бирӕ сты биологи, хими ӕмӕ информатикӕйӕ чи дӕтдзӕн фӕлварӕн, уыдон дӕр. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты арӕхӕй-арӕхдӕр фенӕн ис фӕсарӕнтӕй ссӕуӕг студентты. 400 фылдӕр дзы ахуыр кӕны Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Географи у уӕрӕх, Инди, Камерун, Узбекистан. Ахуыр кӕнынц алы дӕсныйӕдтыл. Фидӕны геологтӕ, металлургтӕ, нефтяниктӕ зонындзинӕдтӕй уӕлдай базонынц ӕвзаг, уыимӕ сын фӕзыны ног хӕлӕрттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Гитанджели Сарухамӕ геологимӕ хӕххон куысты лабораторийы алцыдӕр цымыдисаг кӕсы. Фӕнды йӕ алцыдӕр базонын. Лӕмбынӕг кӕсы алы экспонатмӕ дӕр. Йӕ ӕвзаг фӕхъӕздыг кӕнынӕн та пайда кӕны ӕмбарынгӕнӕн информацийӕ. Чызг у Индийӕ. Фӕнды йӕ тӕлмацгӕнӕг суӕвын. Индийы ныртӕккӕ уыцы дӕсныйад у уӕлдай кадджын. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтмӕ бацыд цӕттӕгӕнӕн курсытӕм. Куы сӕ фӕуа, уӕд фӕстӕмӕ Индимӕ ацӕудзӕн. Чи зӕгъдзӕн ӕмӕ афӕдзы ӕрдӕджы размӕ дӕр ма чызг уырыссагау иу ныхас дӕр нӕ зыдта. У нас много русские люди, и я могу сделать переводчиком, и учитель, и если я хочу, я буду турист, гид тоже. Ну, там много вариантов. Ну, моя преподавательница здесь очень хорошая. Она сделала много, ну, каждый месяц, где-то тебе надо делать так, тебе надо сделать. Но сейчас, после 5 месяцев, я сама знаю, ну, я говорю хорошо по-русски. Металлургон дӕсныйад райсыныл архайы Мохаммед Али Айтешев дӕр. Ӕрыгон лӕппу ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм курсы. Ацы лабораторийы ахуыр кӕны хӕххон геологон информацион системӕ Микромайныл. Цы зонындзинӕдтӕ райса, уыдонӕй спайда кӕндзӕн Узбекистаны. Именно в республике было найдены очень крупные залежи металла. Благодаря этому наши узбекские железные дороги, благодаря ним нас отправили сюда, в СКГМИ. Мы обязаны вернуться дальше, отработать там, так скажем, по нашей специальности и в дальнейшем, дай бог, стать очень, так скажем, высокооплачиваемыми или, может, даже лучшими в своем деле. Это одна из уникальнейших лабораторий в Северной Осетии и вообще она в Российской Федерации, основана австралийскими учеными. И в основном она занимается изучением структуры рудного поля, геологических условий месторождений и также горного дела. Многие студенты даже мечтают попасть в эту лабораторию. Здесь еще происходит математическое моделирование и моделирование, 3D-моделирование рудных тел. Ацы факультеты бакалавры диплом райста Паскаль Тамбо Камерунӕй. Магистратурӕйы ахуыр кӕны нефть ӕмӕ газимӕ кусыныл. Фидӕны уый руаджы уыдзӕн хъӕугӕ специалист. Йӕ бӕстӕ исдзӕн аккаг мызд. Где-то 10 лет назад в Камеруне вот нашли новые запасов газа, вот, и поэтому много вот учатся вот на этом факультете, ну, стремимся вот работать в этом сфере, и как-то нефтегаз дает много денег. Нефтегазовое дело – это вот международный отрасли, поэтому вот зарплата тоже так же, как во всех странах, от 2000 долларов и выше. Ам та Хроматек Кристалл лабораторийы сӕрмагонд микроскоп ӕмӕ кусӕнгарзы фӕрцы студенттӕ иртасынц сау сызгъӕрин кӕй хонынц, уый. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсарӕйнаг студенттӕ архайынц зӕрдӕргъӕвддӕрӕй. Во-первых, очень трепетно мы к ним относимся. Во-вторых, очень тяжело им объяснить. У нас вообще-то свой менталитет, а у иностранцев у них они по-другому воспитаны. И мы, ну, мы стараемся от себя все, что у нас есть хорошее, привить им и как наших студентов, ну и как детей мы считаем своих, мы их воспитываем. Абоны бонмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ахуыр кӕны 468 фӕсарӕйнаг студенты. Алчидӕр сӕ исы, йӕ бӕстӕйы кад кӕмӕн ис, ахӕм дӕсныйад. Брытъиаты Феликс, Цӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны делегаци ныртӕккӕ ис ӕхсӕнадӕмон равдысты Интерфуд Азербайджан, зӕгъгӕ. Ацы мадзал у вазыгджын, йӕ фӕрцы кондады минӕвӕрттӕн гӕнӕн ис сӕ продукци канд Уӕрӕсейы парахат кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕмгуыст кӕнын иннӕ бӕстӕты куыстуӕттимӕ. Амалхъомтӕн арӕзт ӕххуысы фонд экспортӕн ӕххуысы центрӕн сарӕзта сӕрмагонд стенд, хаст ӕм ӕрцыд цыппар компанийы: Крайс, Аланские ледники, Арвайдӕн ӕмӕ агрофирма Фат. Ныридӕгӕн куыстуӕтты минӕвӕрттӕ ныхас кӕнынц, фидӕны сӕ продукци ӕлхӕнынвӕнд чи кӕны, уыдонимӕ. Сӕ раздӕры ӕлхӕнджытӕн ӕвдисынц продукцийы хуызтӕ. Цӕгат Ирыстоны стенд бабӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы базарадон минӕвар Азербайджаны Руслан Мирсаяпов, Уӕрӕсейы хицауадӕй экспорты центры разамонӕг Азербайджаны Нури Гулиев ӕмӕ бизнесы фӕдыл ӕхсӕнадӕмон платформӕйы разамонӕг Расим Махмудов. Стенд очень хороший, продукция тоже хорошая. Попробовала, первый раз пробовала там напиток чайки. Это с березой что-то было. Вода очень хорошая, премиальная, легкая очень. Нравится. Удачи вам. Проведены переговоры порядка с 15 потенциальных дистрибьюторов. Работа с ними проводится как в рамках данной выставки, так будет отрабатываться и после ее завершения. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы йӕ куыст райдыдта бӕлӕгъты станцӕ. Ацы аз ма дзы фӕзынд ноджы ӕртӕ катамараны. Ӕдасдзинадмӕ дзы ис лӕмбынӕг цӕстдард, бӕлӕгъты ӕртӕ адӕймагӕй фылдӕр бадӕн нӕй. Цады былыл ӕппыныдзух рад хӕссынц цалдӕр ирвӕзынгӕнӕджы. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Уыдоны хыгъды ма ис ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн сыл сӕ бон ӕрвылбон дӕр атезгъо кӕнын у райсомы дӕс сахатӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Аттракцион ам ӕрӕджы фӕзынд, фӕлӕ ныридӕгӕн цӕрджытӕн ссис уарзон, зӕгъынц кусджытӕ. Катамараны в этом году первый сезон. Они больше популярностью пользуются, если честно, потому что и внешне красивее, ну и детей приманивают этим. А все зависит от погоды, и с каждым днем все больше посетителей. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн ахӕм хъусынгӕнинаг. Не мзӕххон футболист Зӕгъойты Алан ныууагъта йӕ куысты бынат футболон клуб ЦСКА-йы. Ӕрдӕгхъахъхъӕнӕджы контракты куыст урӕд ӕрцыд дыууӕрдыгӕй дӕр иумӕйаг фӕндонмӕ гӕсгӕ. ЦСКА-йы командӕйы хыгъды Зӕгъойты Алан ахъазыд 397 хъазты, бакъуырдта 77 пуртийы. Уыимӕ ӕртӕ хатты сси Уӕрӕсейы чемпион, цыппар хатты командӕимӕ рамбылдтой Уӕрӕсейы Кубок. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр.